ញោមព្រះករុណាសូមនមស្ការក្រាបថ្វាយបង្គំប្រជុំ៣នៃព្រះត្រៃរតន៍ ដែលមានព្រះពុទ្ធរតន៍ប្រធម្មរតន៍ប្រសង្ឃរតន៍អាចរិញ្ញៈដោយសេចក្តីគេរវៈជាខ្លាប្រពានជពុបកណ្ដាប្រគុណម្ចាស់គ្រប់ព្រះអង្គសម្រាប់បពនញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទពុទ្ធមេមកៈជនម្ចាស់ទានប្រធានបនសាទុសប្បុរសប្រសិទ្ធិលោកតាលោកយាយអាយដំលោកជំទាវភៀវកតយុសអ្នកមានចិត្តបនទាំងអស់ដែលបានលះកាត់ពេលវេលាមានតម្លៃអញ្ជើញចូលរួមក្នុង កម្មវិធីបុណ្យនាវលាននេះដោយសេចក្តីស្រឡាញ់រាប់អានក្នុងផ្លូវពធថ្ងៃនេះនៅនឹងគេអាថារបស់លោកដងពុទ្ធនិងអ្នកស្រីដូចសុខុមដែលស្ថិតនៅក្នុងភូមិជ័យវីខុមព្រៃវិហារស្រុកកងពិសីខេត្តកំពង់ស្ពឺមានសទ្ធាជាថ្លាបានប្រារព្ធរៀបចំកម្មវិធីបុណ្យខួប 13 ឆ្នាំទទួលកសលជូនដល់បដិសន្ធិថ្មីនៃលោក ម្ដាយនូភឿននិងលោកឪពុកភោកទួនអ្នកម្ដាយនាងញ៉ានបងដូចទូចបងដូចសុខាលោកទួនរក្សាព្រមទាំងញាតិកាទាំងពីរសន្តានបានចែកឋានទៅកាន់លោកខាងមុខយូរក្តីឆាប់ក្តីកម្មវិធីបុណ្យនេះប្រព្រឹត្តទៅអាស្រ័យម្ចាស់បុណ្យនិងមានលោកដូចសុខននិងអាស្រ័យផានម៉ាចព្រមទាំងបុត្រ អ្នកស្រីដូចសុខុមនិងលោកដងពុតព្រមទាំងបុតអ្នកស្រីដូចសុភីនិងលោកអេណុកព្រមទាំងបុតទាំងអស់គ្នាមានសទ្ធាដោយកំណត់យកថ្ងៃសៅរ៍ 9រោច រនួយខែពិសាឆ្នាំថោះបញ្ញស័កពុទ្ធសករាជ 2567ត្រូវនឹងថ្ងៃទី13ខែឧសភាឆ្នាំ2023ប្រារព្ធរៀបចំកម្មវិធីបុណ្យនៅវេលានេះឡើង តបពីញាតិញោមបានរៀបចំកិច្ចកម្មវិធីជាសាសនាពិធីទៅក៏ត្រូវទទួលបដិសន្ធារៈចំពោះញាវកតយុសបន្តពីទទួលបដិសន្ធារៈទៅដាក់ទទួលភ្ញាវដោយអមិសៈបដិសន្ធារៈទៅក៏នៅទទួលភ្ញាវមួយមុខទៀតគឺធម្មបដិសន្ធារៈគឺមាននៅពធទេសនា សម្រាប់ជាបដិការៈតបស្នងឆ្លងសទ្ធាជាកតយុសទាំងអស់គ្នាសូមអភ័យទោសពីម្ចាស់បុណ្យក៏ដូចជាញាតិញោមផងដោយមុននេះត្រូវសម្ដែងធម៌ដល់ស្រុកត្រាំងហើយថ្ងៃនេះតែ៣ក្រែទេញោមបើក៏វិឆ្ងាយឆ្ងាយដល់ម៉ោង៣ៈសៀលនៅអង្គរបរិយចេញពីអង្គរបរិយទៅស្រុកត្រាំង ចេញពីសុខត្រាំងមកបានមកបង្ហើយយើងនេះចឹងរៀងយូរដំណើរបន្តិចគេសូមអភ័យទោសវិញ្ញាណញោមផងដើម្បីបានជាបដិការៈឆ្លងសទ្ធាញាតិញោមកូនចៅទាំងអស់គ្នាស្មើលើកប្រពន្ធដីកាព្រះអង្គសម្ដែងនៅក្នុងអង្គុត្តរនិកាយបញ្ចកនិបាតធម៌ពុ 5 ព្រះអង្គលោកសម្ដែងអំពីសេចក្តីប្រាថ្នា5យ៉ាងរបស់ឪពុកម្ដាយអ្នកជាឪពុកម្ដាយតែងតែមានសេចក្តីប្រាថ្នានឹងប្រាំយ៉ាងចំពោះកូននិងមិនមែនសេចក្តីប្រាថ្នានឹងសម្រាប់គាត់ទេណាញោមកូនចៅស្ដាប់ឲ្យបានរួមមិននេះបងអូនស្រីអ្នកស្មូតគ្នាខំប្រឹងស្មូតតាក់តងនឹងការលះបង់របស់ឪពុកម្ដាយអញ្ចឹងថ្មើរលើក នៅសេចក្តីប្រាថ្នារបស់ឪពុកម្ដាយចំពោះកូន5យ៉ាងហើយឲ្យកូនចៅទាំងអស់គ្នាស្ដាប់ហើយពិចារណាផងមុនធ្វើអ្វីមួយនឹងត្រូវគិតនៅសេចក្តីប្រាថ្នារបស់ឪពុកម្ដាយ5យ៉ាងនេះសិនដើម្បីចាំយើងសម្រេចចិត្តធ្វើព្រោះប្រសិនបើយើងធ្វើអីតាមតែ អារម្មណ៍មកផ្លាវមកប្រើទៅវានាំផលវិជ្ជមានខ្លះនិងអវិជ្ជមានខ្លះអញ្ចឹងយើងត្រូវតែ
môn đừng phư vậy mối trâu chú lòng cắt bằng nhà đang chú môn để chỉ vì xét ngày nếp môn phư chú nụ bốc mặt đài để lô bàn lìa chạc lô tâu bay tận đọc chú nằm sẽ đây bật na thọ mặt đà đó bỏ bốc mặt đài miền pram giang bộ bốt bỏ ông xong tay tì môi nốt bộ bốt xong tay thả bộ rễ xá a thị gia thị bà già mặt đài ở bốc bộ toàn phi qua chạp đài khả nê chỉ khu xoa mây phẹt ở dìa máu ở vây để quạt bong bật na đồng bông kê nó cứ chọn bàn cồn mà nế nhôm đạm miền cồn mà nhôm đạm miền của xà tôi toàn bị chạp đầy khi nếu máu ở vậy thì chỉ trọng xâm bát xâm khăn xâm mẹ chỉ vật cu nó cứ bác chỉ trong bàn câu này con pro cả đau con xây cả đau lúc của phụng này mà đáy lúc trong bàn nó cứ con đằng ai ai dân dân chỉ con nó dân của qua bây tê đi bị cha nà phong đáy tha hạt ấy bàn lúc trong bàn dương máu nè dân chỉ con nè hạt ấy bàn lúc trong bàn dương máu rô ba thì dây một bi chỉ vất ca luôn đâu nên mình nẹp bỏ bạc này không có anh đang chỉ vất mùi phong bỏ bạc cho tổng bò miền bi miền bay miền buồn miền pram ta bỏ bạc chẳng nào tàu có anh đang chỉ vất dương mùi nha trâu ca liệt bẹt trâu ca tèm nâu chư thở ca miền lùi được chia ba à, thở ca điên sôn trâu ca sắp đại giang còn là mình nẹp sao bỏ bạc mà lăng đã hái chó tổng mong ta miên con bị bay từ tiết nó đó pha lầm bạc nâng miên dạng nà tàu nó dương tàu xua hình dân bộ phút bảo ông lưu xung đáy ta ăn ta nắng ô bảo mang cạch hoàng ở vô khuôn dơ nước chi ô bảo má chìa tia ho cái nơi dương luôn nấu ta mình đẹp dương dương trâu đùm râu ca quay khắc cho luôn đùm miên con đình lục dục dương mau nè đại lục trong ban dương chắc bác chìa miên đùm râu ca đôi khí nì ai mà ông group group để lục bát na đó cứ bỏ để xa a thì già thì bay giá cứ bát na cho bàn con pro hình con thầy con pro của bàn con thầy của bàn mình men bàn một đợi ăn miên cô bẩm non để lục miên cô bẩm non chắc bán nè ai cô bẩm non để quạt bong máu sẩm mẹ ăn dương chỉ con pro con thầy miên pram tìm mùi nó cứ bởi quạt chạm tàu nó sừng khấm là con cháu hình châm quạt vinh đối đá quạt hình châm ghê đài tì bì sừng khấm là bê con nó vượt thông tới vượt ban chỉ nuốt đây chỉ nuốt trường quạt tì bì sừng khấm là con nó nâng thai xa trông cua xa bùi bùng bùng từ cô quạt nó là bán là o cùng vùng tì buồn sừng khấm là con quạt nè nâng thua khuôn ở xăm chỉnh nhạc thay xa kê bò đọc đọc để mà ông bà xa tục ao chấm này tì prám từng khâm đà con cháu thua bôn ở tư cửa xa chung đoàn quạt vinh nè đôi bị chạm bôn ngày nâng trao vần tì phép nó cứ trao vần quạt từng khâm thá bê để quạt liêng lục đi từ can lục cả mốc con cháu nâng thua bôn ở tư cửa xa chung quạt vinh nâng cư chia bẩm non đàn mai âu cục nia dọc bọt màu mẹ nè nhôm nè phôm dạy về chẳng mẹ này chẳng bộ bột xong đây trao hoài dân tiên môi đó đã chỉ thật bẩm non rồi bó mai âu chụp bộ con tiên môi nó cứ bộ đề xa a thể gia thì bài giả lục trong ban á cứ con bọc cả đói con xây cả đói để lục dọc con máu mơ bởi lục mơ khơi bẩm non phải ấm nắng á bà lục dọc màu dân dân chỉ con dân chỉ cháu dân đạp hỏi trẻ đi bị cha na được học nè nếu chỉ bẩm non rồi bao phục mặt đại chụp phục con thì mùi tê pì lăng ca ra rú bị cha ra lúc tan trẻ miên bẩm non mặt na tê pì nó cứ cho người con trao từng phòng từng xây nâng miên cứ đứng ở lăng ca liệt bẹt prà prà bàn xòm rung nhiệt nhôm bó tập bò thì sát phong từng lái sở mai môn mình đăng nghe nhôm vận tài sở mai đi sầm khăn đã hưởng cương ở làng ca nô tôi bay nẹt đâu lưu cả đau nẹt miền cua xa cả đau vây chầm na na cả đau cương ở làng ca sở mẹ lồng o luôn nên cứ sầm khăn đã sở mẹ chỉ bật bị chạm ngay đau tấu dây dây khla
bởi chênh tâu krau tâu miên ni miên nô miên mà li mà hôn ấy đặng luôn cái làm sao ấy mà màn này tai bà lô thả tâu bôn tâu tiên viên lưng á tạm dù nó ọt chạy tâu phòng miên đã khá tiết ấy nhô mà bà thả tâu hôp ca cái viên lưng ổ ta mà li mà hôn cái đặng cả con cái sốc chất ta đạc chạy bòng ôn vô mà bẹt dân mà bị ấy thả tầm râu cá rồi bà mà nô lục đăng chăng dân mai ở lục bật nam môi tiết bật toàn bị bàn bột máu pro cả đôi giấy cả đôi máu lục bật na trong người cô này trao nước miền cái đường ở làng ca đồng o luôn ở bàn đôi đôi khi này rằng tay chở đây rằng nam đang nghe ban này trong ở miền lo đó là cô mà đai đời trao nước lục lây lô cho liên tục đặt với chạy con chạy trao nước từ tiên đôi nhiệt nhôm gì mai gì ấu dùng đăng xa ba mà miền con đội nhiệt nhôm đấy con để tha tam một con để cá vào lục thằng p để mai âu lục trong ban thì p nó cứ trong ở con trai miền cương ở làng cả chia vì sai mình men tâm tại cương ở làng ca làm o riêng cai là bản năng tê lục trong ở con trai miền cương ở làng ca mùi tuổi phê tiết cứ cương ở làng ca làm o chết ru riêng cai để dương bản đạp đòi miền prạng cao con người tu sau được can đấy vì sao ban đặt pi càng cao tê cái lúc mẹ trong ban đặt bản năng này lục trong hồi sao tiền càng khnông lục trong hồi sao tiền càng cao ông pư lõ để dương ban thưa nè chia làng ca lục o càng khnông phong lục o càng cao phong thưa lõ cao trên bị chặt chất trên nẹt bản đá chất trên nẹt đất nón ói ca vì ca đẹp thưa chân lúc mình mến trong ban tại trăm cương ở lang ca sầm đau từ lương mía prạ bị cao con với tu sâu được can và năng tề cứ lục trong ở con cháu sẽ lãnh đồng bơ lo nâng một mục tiền mình dân nhiệt nhộm nhôm đã chạy việc không phẩm tu miên biển và đau con cháu dây khla hình dây chở anh bị con cái đây ai đâu tập phẩm dây ta khla hình dây chở anh bị cái đây ai đang say thế ao ai thế chở anh chừng say em được phía tiết xem từ phía môn tên miền đẹp prom ở ai ăn miền đẹp prom của tên cao đáy đây không phẩm giấy để đăng đặt kim cho chất nắng này xa ảnh đá nhiệt nhộm phải vì cháy vì ai cô nó bị đau khó lâu mà nế nhiệt nhộm nè nợ phê để cô ban đau trâu lâu rồi bọc sập vào đó ẩm phư lỏ o để cô ban phư nâng anh cứ chia ả lăng ca lâu cai phong ả lăng ca lâu chật phong nè đôi con nhà nắng con chào bọn chào bọn ngày nắng á miên là lang ca lầm o plau cai phong à lang ca lầm o plau chật phong à lang ca lầm o plau cai sai co sai đầy chiên tụm hu ấy tập đại giang để dương liệp bẹt để dương dương mà đạn nâu riêng cai nó là nó một lo khang khéo vai con ta vai là lo môi tiết sờ mép mà cha đam bón cứ lầm o khang plau chật xong đau đau mà cha đam tiên về thiên đam bón bàn le cắt đầu sạch đây cầm nai dốt một thua tiên ngày nắng nắng cứ chia làng ca để mai âu được trong bàn đôi cái này nhôm na trong người con cháu sẽ lanh tầm vừa của họ nổ nhôm na mình trong người con cháu lọ nổ mày để nhiệt nhôm nắng á ẩm bừa lọ để mai âu trong người con cháu sẽ lanh rob an của lúc bạn để bạn đi anh cứ chia làng ca mùi tiên để mai âu được trong bàn chỉ tìm một phần hai nhiệt nhôm mà bà ơi mía ơi bé đòi quát ấy con trao đang thua từ đường mình sập bài chất đã quát còn sau trong bàn này con đã bầm bánh ơi mi ơi phe ấy ở quán đấy tại thua tầm bư là o ở nhiên ở mất để rộng để phun kì rob an kì sập lãnh kì ơi tầm lãnh quát sập bài chất riêng hay thằng họ mền mền nhiệt nhôm nhôm ơi Obama thà bờ con của vùng từ điền hay chốt bờ điền từ phơi rung chắc vô phe khai ở quán à là ở nhiên nhôm mình nhôm đã chảy bia ông bà ma thằng con nhóm vây cả bông tờ điên hai người sóc chất chốt bà điên đầm bay tờ phơ rộng chắc do phẹ khai ở nhóm hai nâng con nhóm đang bị băng điên là hốt bà lo bắt đốt chọp này tê e kì do xỉ nhà bắt bắt đốt chọp này tê e nè do mà ao nhóm ta bì nên nhóm chọn bàn bồi nào chọn bàn phẹ khai để bê được con của bông tờ điên đưa chọn bàn xỉ nhà bắt bắt đốt này tê e do mà ao nhóm ơ cái đấy bà sân dì dương băng băng điên sốt vương bơ lo do mà ai ở bụng mà đai nhá và sao chừng vô mía vô phẹ do mà ai qua từ tiệt
Giống như lăng ca mùi tiết để mang ơ lực trong ba nút cư lăng ca lùng o plau chết cư dùm đau trong người con trao sở lành bư là o bạn để bạn bư là o ao tầm lành bư là o nên mình chạy đau bọn người đang cư thầm tàu quá bao lục dây lục ta nè lục dây nô bươn nâng lục ta phục tuôn quạt mơ khơi quạt dây ca đến đang sở bài chất bà hai tay bùm chạy đau bọn nơi chỉ bẩn chan và mang này dũ này mất đó đó hãy dùm bằng chỉ tra đây na na đây con ta ấy đòn na đây sạch đây là o nó khứ lùm o dương thì o cái này thôi o dương nâng ban chỉ ti sở lanh bên chất pi nhiệt nhôm vậy ta xa to chơi mau cực tư cực ti mấy nâng khẩn à mà một mau toàn to nó ngủ nó dùng nè sắp mà phải áp mấy nhá ồ nè bọc toàn nó ọc mà lan pi lan thông mà mấy nhầm đó nè bọc tăng nó sẵn môi sai một phía đấy đó mà lọc được tiền đâu bọc tăng nó đang bỏ man ruông đó bò hẳn lâu tăng muốn lên ban mà bên ngô lên muốn nó thôi mất bụng muốn ăn bán bụng bôn đặt thật sao và tất bốc thật đi ở chân hay miền pê lên á nhung pê vì lia để ai tiếp bán không mà sao nó miền tập buôn máu là màu muối màu bấy màu vẻ màu bờ miền buôn đó à lâu nâng nhiệt nhôm tê tao điểm bôn là thma tê thma đạm màu ở dân nhôm màu muối màu bay màu vẻ màu của bơ nhôm rồi nhôm mười nào giờ tao ở tập ba nhôm nên dân à ai đó là pê bọc nê về chở môn ban được con lâu môn ăn ban nâng thâm bay tê bầu bầu bôn nữa ta sao và tất đôi khi nê dân đấy dân á nhiệt nhôm dây ta ở lăng ca tê pi để thả luôn thầm đang thả lăng ca ru ta để cha ra nó cứ sầm đau đó là lăng ca tim mũi lăng ca và đạp điện ca nước miệng bạc cao con mình tu cho được an phân tay luôn là miên con luôn mình mẹ trong ban trong tay phần đăng tiết cứ trong con trao miên là lăng ca môi tiết cứ là lăng ca lâu chất sầm đau đó con trao sẽ lành bờ là o nên đôi con trao mình trao bon người đất đam nay thì ca sẽ lành bờ là o nữa từ ca trên gì cam bị thi bon kẹt thì na đầu tiên khuôn đọc bay nằm miền nhô mình đẹp đâu còn xù thả cả na sạp được con tê của vót bôn bay chân nắm nắng chân người tha nẹt sạp tàu oi tàu khổ bay chân nắm đang ở tàu chạp cầm nao tay vẫn là hôn khá cả na sạp được con tê khá thức bôn phay phẻm chân nắm khá bôn bẩm bay chân nắm bẩm bay chân nắm ấy ông bẩm ma thả bờ nhiệt bôn nẹt đám bôn đang thật cao chìm một nụ rước thật cao chỉ tê và đa o dân nẹt thuộc bôn mình chạy đam tiên bình thiên thuộc bôn đam bôn để không vẫn thuộc bôn nó mình khát tình tê à nhà nhô ngoài bôn còn tê mà ruột mà chứ nè nó đôi chạy bôn ngày nâng dân à khuôn bay tầm đọc chứ năm ấy bởi cất tam chùm nưa chôn chiết chân với nhôm đẹp sạp tấu tạc rốt bay chứ năm thì chạp cầm nào ta ao tầm miên sạch nhiên thuộc bôn nào chẳng lâu vô đọc bay tầm đọc chứ năm này lưu lạc đọc chứ năm mà cất mày tầm khát đôi dây nó còn ruột à ọt khát tê nhôm bộ nhiệt bao dưỡng về sạp tâm mình và con thật bay nam chạp chiết ban tờ cao cầm nào thamay vậy nè bởi khá làm đâm phương ba và cam mấy khá phóng đang dùng nè đầm miên bôn cổ quả nó ban tờ chạp cầm nào trăm bay nam miên được thấy bằng tôi nhiệt và ban bơm bì xa ấy dùng bảo nhiệt và ban bơm bì xa nó mẹn mẹn pi bay nam mày nào dùng buôn của bốt nó nhiệt và ban bơm bì xa nó pra chỉ nhiệt và ban bơm bì xa nó buôn của bốt nó dùng bảo bộ bột cắt của xong thô tra đăng lang máu thật xuống thật ban được tuôn đó thật ở đây chăm xuống một bột khỏi bộ bột khỏi tra máu thật xuống thật ở chăm xuống một bột khỏi đừng nhé ở bay bọc buôn bộ bột ban được tuôn phao ban á nhân ca thua bọn đọc cho năm cả đôi mà phay cho năm cả đôi bỏ man cho năm cả đôi ôi tại dương thua bộ cọp đôi ông bấy để hạ thật ông này tẹo cái nà nô bởi tiến bọn nâng nâu tại ba nâng nhông bỏ man cả đôi ôi tại group ông tiếng bay để chạy cái nào đâu bật tiên đâu để bán đâu ông bảo mang ta bật mật ban ông tiên hoa ta quát ca chi cầm nào bật đúng rừng cầm nào tiên bật đàn bọn nó có ông bên đó tầy nà nâu chăm chui ông bật thầm chi ông bật thầm phải cả trô trung quam trô ấy bởi quan trâu ca bọn về dương tiếp bọn nó có ông bên đó tầy nà nơi chăm dương đẹp thương nâng ở đây đẹp thương đẹp dùng à ông bà tầy nà tầy bộ bọn nên ăn nhôm mà nghe được bọn bọn nó vừa miên trần trên đạn chặt chày sạt
chỉ vì sao miền nghĩa chỉ nè ông bà thầm sàn ông bà mang tháp ban cao từng pi cầm nát tu cầm tê từ cao không cầm nát sau cầm tê co sang nát bồn năng nè ông bà thầm đôi dương từ ông nên giờ dương cao máu nè miền ở vẹt giờ vẹt miền cai sang bờ tiêm miền rung qua sầm bát lọ sầm rung bần năng có mẹ mau bị nát cả bị bồn nè ông bà thầm đã nhôm mơ mơ nơi không cố xa mối mai và cao ông và cao đôi khnết bạn ạ mẹ anh cao bác mẹ anh sao được đôi khnết đã nhôm khlạc mau khlạc so cái đấy ai sẽ từ lớp bọn đã ông và thăm máu với khó khó khăn này dừng xa máu với khó khăn này đôi cố xa khlạc nhôm con kê phi bay nhá ổ chá và miền mới lúc ăn chá sắp bóng ôn đôi khnết do mai ông và cao đôi khnết do mai gặp đôi khnết thao vừa mẹ anh ao chả cao bác nông tây chủ mùi khnết bàn đôi khnết cứ ai sẽ từ lớp bọn của sao để dừng sang vì môn máu bóng bê cả tạp qua nhà ta đôi giờ tham gia nhóm bóng ôn mà tập đọc nè bóng ôn bà cao rùm ra giờ nôn môi rùm ra ngay sao tập bóng đôi khiến bóng khiến à na chóng buông môi khó kê ta tham gia nè ai à lâu nức à khó môi sao cầm lo miên à tâm cầm lo miên à tư cầm lo miên à một toàn cầm lo ai viên mọc buông người ta bỏ tập buông bóng ôn đôi khiến nhóm bóng ôn bà cao cả khi ăn miên để na chọn bù à lâu ban mau không vui phổ phổ mà cái đó ao vừa một bù to ăn miên na thì chọn bù ăn thì mỏng luôn anh nói mấy thằng này say xong mà vợ đôi khi nên cái mai ao đôi khi nên mẹ ba mẹ và con thật sự chọn bù đôi khi này anh nhớ nghe nhớ là sẽ từ này say bon bò dương dân bon nó cứ này ông bà tham nhăng nhom bon đang ăn đồ chào dương ấy bon nhăng chào đây hệ tu hạ rằng bọt thô đợt tay xong bởi đây là bọt đợt tay cho ai lùi bàn tại bọn này cho lùi bàn tê ờ hãy có ọt chếp lệch dương này dân nhiệt nhôm bọt đợt bọt đợt giặt đợt hai đằng ai bàn chia miệt đa bởi đa lục bật na ở con cháu dốt ở lang ca mà lùm ôm tức cứ hướng sạch đây là o nè sạch đây là o nó cứ lùm o sao bảo rồi nhiệt nhôm được ăn nên nhôm đang ăn nhôm ná rồi trong ban côn để là o đôi cái lông thoát đang co thở ban bon côn tô nhôm ná rồi trong ban đôi khi đang chắc ban chía bầm non bật na là bom bệt đa thì pin cứ trong ở côn miền là lang ca à lang ca thì mới được mò riêng cái cứ sầm đau đau miệng bay cái con bị tu cho được can ta ở lang ca thì pin cứ sầm đau ở côn cháu che sầm lạnh nồng bơ lọ côn là thoa che đầm côn này đôi bom bom mình ấy đang ăn ngày đang ban đang côn mày áo đang ai lang ca dương ban thương bơ lõ làm o luôn dương năng ấy sạch đây lõ để dương ban sang thì nó cứ chia ở lang ca chìm nhẹ làm o dương nhiệt nhôm bơ đập bơ để giặt ở lang ca đây làm o dương nên á đòi hôm nay đây sạch đây lõ dương slap bắt tao ở tao na đấy nè còn đây bơ lang ca mía phe để dương phở đấy đây cho mất cái bẩn lấy vô đây mình đang vô đẹp chạy về để nát cái cọng mía vô dương luôn ta đang cho mắt đô mình chăng thì chui cha vậy con tay em bơ lo nè nè à lang ca để cao chênh phim bơ lo nè ọt miên để nam mà ta đạo dưỡng nè nhô mơ xâm đạch và xong người đi chua nàn bờ nhìn nhôm nhô mơ xâm đạch và xong người đi chua nàn bờ bà ông lúc sau đi văn cốt đăng bảo man cho nam ấy nhạc lạc cao tình toàn phá bà này lâu non khi nha co sang rút xâm đạch và xong người đi chua nàn đặng pinh giả la điên cờ rút bạc để bạc tặng ọc nha thì sao ấy đâm nát đi sạch đây lo là bao bóng á cái nó kì hiên phơ hụt sầm na đầm bay tàn ăn miên sai sẵn đó kì thoai cung kì lương đầm cao kì ạ bị sai trở tiên đôi của bột bột có ăn bây giờ biên tâm của man pin quan bẻ mỗi chiên cho nam đó dương cao ạ toàn phóng vẫn là đâm nát đi sạch đây lo là bao bóng miên panh nha côn miên cả là nam côn miên vì sốt thì côn để dương non khi nếp ban riêng sốt ban bạc để bác ban ở tuôn bảy nha tam để dạp viện tuôn miên phiến và đau đó bao bóng tôi bay bóng bệnh đập biên tâu ở chiên phi quan vẻ mỗi năm dương non khi cao tổng toán và dương non khi chạc la cho bộ áo này dùng vừa nhé nên bữa này hụt bộ bán đất vay cùng bộ bộ hai bộ chưa xa ở trên áo bất vay cùng mẹn mẹn chạc đàm bốn năm xa rưu hụt bộ bán trên mức bộ bán vay cùng lần ta đập biên đọc bộ bán chôn máu hụt tầm nang đọc bộ bốt non nghe vay cùng bộ nhạc năng đoàn tầm lai ấy ta đòi tầm lấy đây sạch đây là o bảo bộ bột nhân sạch đây là o nó lùm o bảo ăn là hốt bảo ăn rồi đập biên nó chiên pi quan sáng cái nó là o à lớp đôi đường dây ba sẽ ca nu phơn nên lục ta phục tuần nhật sạch đây là o cứ côn á côn cứ sạch đây là o để quan leo băng đập bay côn nè
tôi bay lùng dây lùng ta slap tàu bay từ đâu chín năm cái đó con trâu đâu từ đằng con thua đô thua phải ăn à bị sai thua chạy đầy đã tổng con năm năm nay cái ta đom nay tịch đây lót đèn nô lùng o thiên bao con năm anh nô là o là hôn nhà nè chấm ban điểm miền biển bồi đặt rupang chị để tê mai cha nắng niềm mẹ cột tăng để chị để tê nó cái đấy rupang riêng cái về ai phục phơi soi rồi lui bay lên tập ban con tay một bơ là o con là thoa sạch tay là o đấy ăn để ly sạp sôi tập nàng thì cái hạt thần niêm cứ mua nè ăn để ly sạp sôi này hay mua nâng tiền tát kê mua nâng tiền sắt miền bình am bơ khó co mình nghe sạp sôi bơ là o co nghe sạp sôi con tay bờ dương tụng bơ là o cái trăm về là o chiên dương tụng bơ khó ở cái trăm sang là o kê tròn trăm và sao chiên sang căm mà kê chữ trăm bồi dương thương vừa lo đã ký cái nợ thương vừa khó đã ký cái nợ tròn trăm đấy và là tròn trăm pin nợ khơi mà đón chưa chạm mà đón đôi nhẹ chỉ bẹt lui kim rom ron chứ này đấy do bà anh tao ở lý và là pin từ tia kia ở bán anh nhà hao thì cam ăn chưa do lui vẫn đang vẫn tao là pin để nan nom ăn nợ khơi kim mình xong lưới che tham mong pi cao chưa chạm nó ngay cái này túc bơ quá đã kế kiến đất khơi mà đón chưa chạm đón con tay bởi dương tụng bơ là o đấy ở kia tròn chạm với nhá kiến đất khơi mà đón kia sờ bay chật mà đón kiến đất khơi mà đón kia ao po dương mà đón kiến đất khơi dương mà đón kia đăng côn dương mà đón ở tiền hò nhiên nhôm chư cái đá plau ấy sẽ miền nam đấy kia mà chui đường cua nhôm đất khơi côn kia ấy anh cộng bàn không mình đang chui dò ra mấy bẹp làm bát mình giang nhiên nhôm dân nó dùng tụng bơ lo này dân bơ lo này anh đẹp đèn chia lăng cao bao dương lòng o dương tôi bây dương slap bát băng chỉ vật tấu sạch đây lo đang đâu tại lòng o dương lo ni ai cứ chia lăng ca đá mà đai ở bốc lúc lúc được trong ban sầm đẹp cồn nhiều đệ chạy về trong ban chân ấy trong trong cồn chào từ học ni sao bị ban mai âu cục ni của ngay cổ dương khai chỉ mai âu cái dương trong ban đôi cái ni nha mai âu dương trong ban đời dương miền là lang ca cứ sạch đây lo nó đó là dương chị mai chị ở về dương trong ban đời cô nó đôi lo đôi cái niềng chẳng tài na việt to pi mà chẳng đoan đâu mà chẳng đoan đấy chim chim bẩm non bật na ti pi đọc bằng mai âu trong na sạch đây bật na ti pi để mai âu trong đời cô miền nó cứ bột ta thật thà nà lục trong đời cô trao đường rừng mòm trong đời cô nó khai từ chim bẩm cô là rừng mòm đấy cứ rừng mòm bây giờ con trao từ con đến thời trăm rừng mòm là mai âu trăm ba này con miền tây tìm mối rừng mòm lâu cài tìm pi rừng mòm lâu bản nhà chậm nay tìm bay rừng mòm khang lâu trọ và sầm bát tại chi sầm bát được bao mà nú ru và sầm bát bản nhà sầm bát hai đường trọ và sầm bát rừng phô và sầm bát bây giang đi mai ấu lục trong cái con rừng mòm à tìm mối trong cái con rừng mòm hàng lâu điện cài nhân nhôm pe để nhôm bờ sốt bớt máu pe là pe chỉ lơ con đã lực cua nhôm mà đã lên thủ nhôm mà nhôm mưa đây kia môn ghế cả nhôm ao cũng đang con mưa mô của to thì mưa mô mây tiền mưa đai mưa trường mưa ở vẹt gì vẹt thằng ó nó mệt mà đang mà thao một múc ấy mưa thằng ó nó mơ nâng tay khổ bọt chương nâng khổ bọt thì chịa mọt đấy mạch đai dùng mọt chắc mà không mến cao mà khơi kì chạc cả phê cô đã dùng ấy kì khai cô nó vượt cô nâng cứ sửng đáo đó khai cô nâng vượt kê bị ca mình khổ lẹ cả nạ bởi cô nâng vượt ca mà khổ lẹ cả nạ nó có sở lanh mình khổ lẹ cả nạ nó có sở lanh em đừng chạm bọn này nữa à còn đó đó khơi làm mà hổ đột vay cùng môn kì chiết này phần này để chiết khỏi lo chuyện năng chiết bị xét áp bị ca ca cất đây à ô nhôm mai làm bằng bằng đây nhôm tại mình chặt bồn đây chặt bàn nhôm mặt mai dây thoảng tàu bồn khá tại hiên du mau đây mình chặt đâm bồn một đôi nè chuẩn bị khối chma mà cái lô đã bị lơ làm chặt bồn đây áp đây nhôm vừa khơi lá nổ từ từ luôn nhấn mẹ nó chạm lăng màn xin nam bảo ấy chạm mà nâng bàn hay vừa hay thoảng muốn đọc bàn thế nè nhớ mà ngày nay tam bất đắc con mà nâng nè con mà cho học từ tuôn nó còn ấy thật từ tuôn đâu chết phải là vì mong bà dục đài
ai mò ra vô mà nhạ chạy vía nó một tục dù môn ai mà hiền được tu lên và thà thì cô nó chạy lẽ nó chạy pin cô và đấy mất tiếp phải ở vía đó ta ở đây khai kho và ta chốt kho à dân mình hiền được tu lên cái mọi kho dân nhiệt nhô mà tì bay đi cứ lột trong rồi mai áo lột trong rồi con cháu rừng mòm thì mỗi cứ riêng cái khai con bà kê bà ca khoa khoan khoan cô thương khoa hạ vẹn như vẹn bà cô nâng ban cục quán sạp ai o xa tơ ở nhầm bà nhềm tì bi lục trong cái con cháu rừng mòm cứ bà nha đòm nay thì ca trong cái con cháu rừng mòm bà nha nâng ấy bàn mai ông mà chỉ luôn thông lụt cô lụm bê con riêng nồng mẹ nhôm chạy bìa lụt cô lụm bê chập bẹt kê dàng na có to su chạy bó là cô điên đây riêng đâu khổm nè khai con mặc kê ở tu là sao tình đơn phở tình nhật phở con kê chi mà tô loan con ai chi con chúc ở chi con tình mà tô ở chi mà tô mình hiên tên nhà on nè khai con nâng vừa bạc múc bạc mất tên nhà lọ ớt lưới tập chay tập bol kê giờ mà ơi tên nhà chi thì tiên đâm bay ấy khai con chúc riêng trong người con riêng riêng cho bạc đúc mang cho bạc đúc bộ ban để tên là o nó ảnh dâm mình em tuốt bấy mình ban để tên là o o ban ta mà chuông nó còn mai o chất âu o chất tài to su o hiện thầm đang nghe câu tha khi mai khi nhau bộ ban na chọn chụp ban thư ca hùng chặt thư ấy tới cái lô ban thẻ khai chui mai cho còn mai ơi mai âu bộ ban cho còn ai còn chân tự hiện bật thay tự hiện to o là na cốt luôn là o anh ấy ban rồi còn tự hiện nó ban là na cốt lõ mong pi còn đăng đặc cả nam miên bảnh nhá cứ smile đừng miên trọ phải không chia giếm bố chủ môi đừng bảnh nhá smile đừng trọ cát mọc trọ thẩm bắt át sâu miên át bảnh nhá đi nào nhông cro trọ át bảnh nhá đi tại bởi cro bảnh nhá cro ca chia giếm cro ca át thâm mút cro cục bạch giang mà nhưng mà khơi nhạc khá nó cát máu miên ở ca ban riêng ban sốt hay bất này cro ca ọt một cro ca chi diêm cro to su leo băng lốt đông chủ môi dịch đây là bác anh đang cro sạp bẹp sạp vàng hôm nay khám biết là ca lỏ đấy bà ọt prắng nhung ọt prắng mai âu đó là ca oi hơi không phận leo băng ca được ba sạp bẹp sạp vàng tầm bây giờ con ban điên ban số thái bất này con cro ca chi diêm ca ọt một lốt đông thôi mà đa điên mình che sẵn nó cái nhung mình giang nhiệt nhung riêng bà ba bọn ta bờ ọt riêng là chỉ vật dân bọc bạc chỉ riêng để tiền nhưng khởi nhân nhạc là hỏi ca nghiêm ban thư bọc bạc nhạc là kiểm nghiên ca nghiêm thư ảnh mang ra mình ra ngay còn sơ kỳ sắc mỗi ban đấy cho bạc ở nhà bắt ở kỳ sinh đi nhô cho bạc ở nhà bắt ở kỳ sinh đi hay là nó ban cho nơi bởi liên nhân hoa phô dân tông ai cái thư ca tôi ca nơi bởi liên nhân hoa phô dân tông kỳ sụp phía rộp sắp nè ọt cho đó là bê kê chết kỳ sụp phía đó cho nhôm bà liên cho nó môi môi mẹn mẹn sủa châu lên nè quả nó người phép khai trơn đó nhưng ạ kỳ sử phía mặt thật ọt cho ta bị kỳ chế kỳ sử phía cho ai tập này cái miền nào cốt bỏ kỳ hả nhìn nhôm ai xua thật bàn chân bàn này sát ơi xa can xong bà nhà nè bà nhà nó vừa chui ở rừng mòn ai cho bờ riêng cái đam đang nam đang ăn đấy anh đang bà ba ai chẳng bị đam luôn à tuần sai cửa ruôn đã anh thầy hỏa cửa ruôn ủa chắc ăn luôn tôi riêng chom riêng đăng ngày nam đăng ngày nay khơi liệp bẹ sơn sả lá còn làm đăng ngày nam đăng ngày nay nhờ ngại nhiệt nhộn bột bò sạt mai âu á lục chom ban môi tiết cứ chom ở côn rừng móm khang bảnh nhà chom ban thì mai âu tưởng o khnề chom ban nè ở côn chào nó người yên sốt ban chạy đăng ca nam miên chật nét đăng miên bảnh nhà mà đừng miên trò phải nhiệt nhộn chia vì sao ca luôn đâu không chỉ vất vả trăm thay ớt miên phải nhá nghe anh tranh bao kế nè một cô để nghe anh tranh bao kế ao tầm miên thoa bay giá nghe tranh bao kế thì mới ở bảnh nhà tì pí lụp lụn tì bay asme mình nè mình đâu nam miên hướng bay nó cứ nghe anh tranh bao kế mà tì mới ở bảnh nhà ok vậy ăn chưa sop chưa cục tì phát tranh bao kế tì pí lộp luôn ô chèn cho ở lưu sô cái tháp đã nó ban ca chở được chơi lưu từ như cái gì mà đại vô ca thì phát cái bọc tình
chấm nai thì mấy ăn sâm bẹ bẹ răng á, phép mình chơi chưa kì phép đó là sân che sân châu sân kê nâng vật tuyệt vời ăn trong ai miên ban tập đi thì phát tranh bảo kì nhưng mà nô ao tập miên thoa bay nâng cứ nghiền tranh bảo kì nó miên ca ăn bảy nhà mới đạt ca na ăn miên bảy nhà nghiền tranh bảo kì đó chấm ban chia mai áo lục trong ở con trâu đơn mom thì bấy cứ ở đơn mom nay bảy nhà cả nam miền bảy nhà sao miền rau luôn đâu ban rồi nó tóc luôn mình cha đồng bọn người đây miền bảy nhà cha tôi thằng miền bảy nhà xuống pe ngay đào pe hay pe là xí cho từ tour nhiều à lỡ tiền dục bỏ mất ăn miền nhiều cái thằng đẹp nam thôi nó xuống là à mình cha đồng bọn ăn ba chục chưa một bốn ngày mà lỡ ăn hỏi ăn nhiều thì chia câu để chia ai lỡ đau thằng ấy nhóm thằng bây giờ tham bằng tôi sắp bữa sáng sắp bay ăn xa nó nè đau quá thằng ngày mình chỉ là nó tham bằng tụ giáp đất xám rồi bay ông xa anh ngày muốn nó sai sắp nhỏ của mang muốn phim mà ngay tuyến sai sắp à nhỏ mà cả vì muốn nó khăn xa máu đồ bên khám chạm bên tông ở bên vọt là bây giờ nó khó đau nhỏ mà đau thì cho lấy nó khó đau đó là vô mà đi ai kìa bay bên tông mập lòng nó đam đam chư tính đam chặt mà lê nhỏ đam chặt mà lê đam đam cứ dung nó bên vinh mà khó đau quá khó đau thoáng má này nhấn dương sự mẹ chất tê sna phê lý nghiêng chế sổ ta ta dạy dạy hôn bò hai tầm biên cầm lăng hoa à tờ lúc đẹp tê tê miền tất đầy nhôm tất năng tràn cao tiết khai tầng nôm ai nhấn à bây để mai âu trong ở con trao đơn môn tìm phi nó cứ bảnh nhà đó là phê tìm bấy cứ sầm đau tờ lưu trọt thôn trong ở đơn môn nà mai âu ná trong ở con cơ là hêm là hà môn nhôm nhôm đã chạy vía miền mai ông nay trong ở con cò là em làm đấy, tê trong ao tập miên trong ao tập an, nè tìm bay để mai ông lục trong ở con trao đường mong cứ à sai từ lứa ca đường mong nay giờ đang vào thô rứ trọt thôn, trong mai nó bỏng lục tầm đây nè, thở tại thua khốn ở xong chuyện nè từ tua kê mở đạo bạc quan nè, to là dương đường mong này, chuôn cá miền thọ tập ba thái ăn bằng nhá lý với nhung nếu sợ mai của bốt miên sợ thay mình đã chung một thôn là sợ thay bọt cát máu miên bành miên thỏa tập bát bắt nó qua vào nhà à vì mai bị âu tấu nhốm mai âu là bát âu tấu an là miên thỏa tập bát chớn qua vào nhà cứ đã bị chụp liền khang của bốt nó kỳ cất đã bị hướng khao ao liệt bẹt tóc tay luôn cứ là lang ca đó ở đây nên cứ đã bị hướng sợ mai nó không có phí lúc bây giờ bật rất nấu và đẹp tiên là cạc cằm và đẹp tiên là cạc cằm xong đã lỡ bao nhiêu mục trong ngành dân nhau mật phép bọn phương giấy bị hao kê mà chụp liên giờ mai đó là ngay ăn miên kết và cát bông là bò ấy thì nhóm cao phí giờ mai ai nhìn vô mà thuộc tầm ăn miên chở nhàng nàng đói tầm miên tài chế như bọn miên chỗ đại xót là mình dù mình chắc thuộc luôn vì điên thuộc tầm mặt chai thuộc tầm mặt xe sắp cao đập bao khang thôn này sẽ thấy bọn nó ở hái lụa kê lụa co hái rứ tận đâu khang của bồn mà đòn ta đang khang của bồn thỏa sầm mặt để luôn miên giang ba man hái ăn phải giao hữu kiến đó nhau đang nay thì cao ăn miên bàn nhá đang ở phía sờ bay lôi chai của bồn cái tay bưởng tóc tay luôn liêm vẽ tâm mình cái đấy ngõ gì đây cái phía sờ bay đó là tiêu của phật thỏa sầm mặt khang của bồn nó ở liên sạp sôn mà đòn thì ở hà liên nhôm ở hà liên nhá lẹ luôn trên đẹp của mật phép để lọc hào kia một chút mà liêu mà phát mà di tiền mà mang kia áp miên qua thế nào nhôm nhiệt nhôm cả từ môn miền bán nè na có lọ nè na có kỳ rọp a nè na có kia đây đó ta biết là luôn có đó miên nè na kỳ rọp mà có ta là chân sĩ tất bình ta xong tất kia phát áp bàn để cả vì môn ai miến phép nè mà ra đã khơi nè khó mà có màu trôn bật chất khai chlòn khó đình ta là bên lẽ luôn trên đẹp đó với miền hiện giờ xong tất cái phát cái này dũng vừa cả ai đâu miền bán ai ở đâu ăn cái phóng ai phương kì tìm phát tờ xong là luôn ban phát xong luôn ban phát đăng cái nám mèo vọt tờ vọt trên tập bốn và xong lột chăn chẳng ăn tổ ăn háo cho một vết ao ba cho mất dẹp thì lúc bị phía ra cái này thầy hết nói chuyện thuận là thầy bọt và ông thế thầy hết đừng mến ấy thuận là thầy bọt nó là em làm chứ không không áo áo thì miền ná thì chạy thì nên cho la cho lá bèo từ đây bớt người bị khâu thành lái thị xa nên hướng ấy đó à những người do đường ra nó từ tu một bớt thanh đắng ấy thôi là tay bớt ni anh chiệt tu đây phải cao trên mau vì miền thọ phải bọn mình nhá nè cái đấy ở miền trop tại ở miền bảy nhá ai chơi trop nó vì đi xa sâu mà
con tái bỏ ớt miên trọc tại miên bảnh nha ai dọc bảnh nha tàu thua ở miên phỏa bàn anh mà miên mất phép mà nẹ đâu khai cửa phong trang đập xa phẩy khám ai vô mà đai nè nhôm giấy nó quạt mềm mai đấy vào đây quạt slap thôi thì hiền ai quạt miên con nằm mà khó con bỏ năng ai lúc ta nồng chế chứ nhôm lúc chạy chiên bốc slap phẩy khám ai đó to xui con điên nhôm ai miền con người chăm muối đặt co bị khỏi mà nhôm chắc con tăng bị bông sang đó là bình đó là bề mắt mình đâu con chủ môi tham ăn đâu bình đâu ạ rồi ta chủ môi nên tham ăn hay việc biến và cái bàn và lon chóp à ha đôi và có kháng vì sao có sầm đong gì vẫn đâu sẽ lại tịnh nô nhôm đó là bề riêng cho mà lâu nhôm việc chủ nhà kháng cung bổ ray cung ấy nhôm cung bổ ray ấy chẳng đâu thì kẹ được nia nó ngọt mà đã te hành dẫn te nhôm bật tưng bật man bật đói bật man nó off day bật man off sạch bật man off ắt bật man off cái kẹt đĩa đang đang off nhôm về từ tour cù plong một ray ở kia mà cùng rô kha ha tập mơ mà cùng rô kha một phay mơ là la nhôm ra ngay thua không mua về xa ông nhà mình đã đồng bệnh nhân mà bài bị tranh mua cái bài bạc qua kì mấy anh nhôm à cao biểu môn cro là em là ham này chỉ con vì cái bông chân màu con đã đòn nát đây bằng nhà đây khởi nhà kỳ vô thôi chị đẹp biến này khai chị môi bởi xa đẹp biến kỳ lưu con của mong áo bên ông mà xem này nó ngay nó nhung biến đó ngay ông nhà với mình kìa xa ngạt ngạt kìa xa với nhau với trái mà ôi trái bị bởi rồi đây đó nhu vì nó khơi việc nó khơi bài bát chứ anh nó hướng bất mong nâng đòn nát ấy thật đòn nát để kỳ rừng mong khang bằng nhà đó bên bên bằng nhà khi ai từ đó trọ bàn đấy chẳng mà làm mai ô cục nia cho người cô nỉ nó làm mai ấy cho người cô hưởng bom khang bài nhá đó là pê hưởng bom khang bài nhá hay nó cho ai chỉ miền thọ mùi tiết và sân bờ miền thọ hai bờ ở miền bài nhá thọ nâng ai nâng biển đi sạp sông nhưng thọ tập mát miền thọ tập mát thấy dương ai gì đừng mò mắt tai bờ miền thọ hay ở miền bài nhá cho ba hai cho ba chỉ biển đi sạp sông này nhân nhôm sau cả lâu mẹ đôi bị môn thì đá nhôm thì môn nhiệt nhôm miên lôi mà quan là lan đâu té hoa cha vì môn máu mà lông đằng nam đang ở đây nhôm mẹ nè à, lông đằng nam đang ở đây cao vì muốn miên đầm quan lá thứ bon của cực kỳ à, lâu ở đây mà quan làm đã cần à xin cao nó ăn con mà mẹ nè nhân nhiệt nhôm bột bọt giặt miên tróp bọt miên phải nhà tróp nó ai biểu đi xa xôn tái bầm miên phải nhà ai vô phải nhà nó thôi miên thỏa bàn chẳng bàn chỉ mai âu lục trong ở miên ở cô nâng rừng ngon khang phân này phải nhà phó khang phân này liên cài phó hai nâng rừng ngon khang phân này thỏa bật sắp mặt nâng phó vô miên thỏa phải ăn phải nhà và bán về nha sao tốt đôi thôn là sẽ thấy bọn mấy nhé vì nạc miên là hốt đọc lại luôn được chi nạc đó đi sai tại sao để miên thỏa mến và nạc thỏa nó bị ăn rừng pro ăn miên phải nhà nè chui nì hạ cứ chiếm bẩm non bật tha là bọn mai âu cực nền dân côn môi tầng o đây cực phương ở riêng nè bởi mai âu lục đây bật đau với prang riêng sốt cũng ăn chết mỗi con prang riêng chỉ bị xe công sở lãnh tu sắp năng chiên sập hầu rồi sao không mua ở lâu sở lãnh tu sắp thế ở ngày đòi chở mình tha không mua kia mình tha không mua ở thamá đấy sở lãnh là tu sắp chiên sở lãnh sập hầu ấy bà sân chia prao tu sắp tâu prao ở trâu lâu năng mây tê lai ta prao khó lâu nòm rương mà ai mai mà ai âu năng thật tiên nhấn á đầm bấy ái xong bằng non là bỏ cùng một đáy hay cùng đáy được trong bán cứ được cho người con trao đừng món mà đừng món thì muối đừng món khạp này liền ca chân mà không vẫn thua một hôn thua ấy con hôn cũng quán nữa cái đấy chỉ vì xe ca bị nâu không cua thì số cái tháng này hôn bản đi tốt cô nâng hưởng món không tổ hôn đó là mai ông khá tiết khai cô là ngân là ngốc không từ si bông cả ngàn xong từ si ấy nào là mẹ cô rồi chát nhấn con trao từng ọc đi sạp ngày đang hay bị cha nào mẹ tên mai ông được lúc chết để stay chết để tha không vẫn leo băng sao bạc nhát thật cho người con đừng mong năng ai mềm mềm nhiệt nhôm nhấn nếu chi bầm non mà tha được ba mai ông chỉ mới con thì bày ti buồn à xa và tê à tê vì đi đi về xa cứ cho người con pro con sẽ miên cu xoa mây phẹt gì là o anh đấy mai ông cục nên đom lăng nhiệt nhôm mà đó đã đáp biệt tu miên của cô tâu mà cha chỉ vẫn đọc băng mai ấu cứ ăn mấy cái khẻ là bị lẹp băng làm bầy cầu nhưng cần mới mà mình cho người con người đang ngoan khang này điên cai này bệnh nha khang thoát mắt đó là pt bấy
à sa bà tê à phí ní vía sa trong ngày câu nâng miên phát đây miên bà con là o mơ mơ bà con sẽ ở bàn phát đây là o bà con phó hỏi bàn bà con là o nên đoàn mà lắng kết kết ai rương nên nhiệt nhôm mẹn đang ngay nhôm sắp tạch lo ngàn tạch hai mai âu nam trong ngày câu trao miền nà con là o mần nhăn sạc lòm mơ sạc sớp xua tiết đó ông mà thả miên con cũng lòng để na trong ban con của mong nhôm môn thử mẹ chất thảo cái sạc sắp xua con là mạch ta chê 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 mau bị ấy thả mau bị khai con nó bằng ban vào đây mà là o o khai con bỏ đôi khi con giấy kia nâng mạch ta miên mô của bò o chê đang khó đâm thấu o bởi kì miên mô của bò đây con ai miên mô của bò khá tóc ai chạp đây thì tôi chỉ vẫn bị là o mà sao à ca bị muốn miền tại con giấy thế này mà để trâu đường vô phát đây á phát lâu con bỏ đôi khi này đó ta nhôm miền con giấy và con giấy nhôm đăng một bòi na bạn nó là ăn vô đây na lâu đó nha tại tiền đó kiếm miền cho bà pia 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 cái pia cá trên đôi hai sợi về rồi nè mẹ nó nhôm con bỏ trên hai sợi về rồi con giấy trên hai sợi về rồi anh bèn đào nè phố ca ngon hơn đi có ca ngon hơn đấy chân trên việc đá đấy đang nhìn vô mà ti buôn nè mai âu để lúc trong ban bật na sạch đây na bom mai âu ti buôn cứ trong ở côn phó côn sấy miền tây miền đồi côn là o miền sóc sập phe cùng côn chạm đây kia hai tàu sơn na côn rung rương nên coi chia bom no bật na đọc bom mà đai ở bụng đôi kia chẳng đại nhiên nhôm con đồ bò sạp dây ta đang ai mà bạch bị chạy lại đang chở nếu sợ đặt miên con của lo con đồ bông nhôm là con mà sao đang bỏ ma này đi đó dân nhôm đang ai thực chất mà đai ở phút này để miên chủ phu con trong chủ mơ tí bố nó nhôm và con chị đăng châm nay tí pram y sát để dạp và đấy do xa nà trong cao nước của tòm vi riêng trong của sao cô này trao hai nữa trong người con miên cắt tỷ vua miên kê mua mẹ để nhôm khởi mai âu khá sốc chất đó nhô mà nè lý sô cái tháng này chôn ca nghĩa khó áp khán nó áp bánh này áp bánh nó không bỏ ngó hốt nít hốt lúc bằng kia bằng ai hãy lô câu nó mà ban đâu ở miên bục miên mọt lực cả thể vô khổ xa ai nè nhìn nhô mà nên có sân thể chi bẩm non là bỏ bụng mà đai nè khá khuyên lôi khuyên cả ai được chạy tập bol kia cái đó áp ban ở cột bàn cho khó khăn ghê tâu ngày khởi tâu ở miền bục miền mòn à ấy nó cũng sắp ai chặt tam kì chẳng này ăn miền cất luôn quá nó cất bưởng ngày khởi tâu con nó kì miền bục miền mòn ấy nó cũng sắp ai chặt tam nó cất dân á dân ai nha nì cư chia bẩm non mặt na rồi bỏ bụng mặt đai ai lâu con cháu ban sạp bẩm phim bẩm non rồi bỏ bụng mặt đai bẻ nó sạp vô lai dương chị con chị cháu dương sân tại miền ca từ tua ông bà ca ra chụp buộc mà đai buộc ai mà đai buộc lục trăm ban thì kia bẻ giang nó để chi bẩm no mà nam bao con ai lâu côn đăng hơi và toàn pi dương thì con nên dựng đăng hơi nè tại dương thử cờ rốt ba đại ban mà đây đôi mà đây ông bà ma tha bờ mai âu nô ru tại dương thử thường mai bờ mai âu đấy thì nó chân bẻ giang đây một bộ tầm đây nè chi bẩm no mà nam đó ba mai âu chụp buộc côn bẻ giang mấy admin chụp nói nam môi thì mẹ luôn qua sông bay tầm bối ấy nhớ sắp đặt đầm bay côn được không? Ai lâu côn nè, đang thả chia bẩm non mặt na bao cung mặt đai rung rung đá. Ai lâu ta dương chỉ côn từ thôi giận mạnh. Đầm bay to non chỉ môi tất chất bao quát nè. Ai lâu tia hoa bẩn đầu hồ chỉ ngô ta dương côn trao từ thôi giận mạnh. Đầm bay ở trai top chỉ môi tất chất bao quát. Ai lâu bà cha đầm bon ngày nết quát mặt đai ở bu quát slap ở hơi. Quát ban trả lời to phải cứ tạm dạ ca phước bốn tệ kẻ nà nộp tiên là tư mẹ phá của sáu phát bốn dùn. Nâng ai trả lời to bố quát đăng ai quát đăng nạ về để mai âu quát lia quát tất quát khuyên vô ấy thì chui ban cả vị thức bốn nè. Bờ nâu miên chỉ vất nâu miên bị chút ai chun nông nè bị chai buôn ấy mơ thai ban cho ai lâu lia câu trao tâu ọc bay thần đọc nam đó miên vô ấy thì chun ban tiếp cứ miên tệ thuộc bốn con cháu mà cha đam bốn ngày nếp ban trả lời to chủ môi nâng tịch đây bong bật na là bong bật na ở phố qua đây còn tại quạt song bán khai lửng ngất mấy bàn thang khai lửng ngất đây phố qua làm bàn thả hơi còn tại nè đợt tây tiết để nâng miên mai ao nổ nè để dương snap hơi dừng lưu thạc pram giang pram chẳng nói đẹp mà lương lang bánh chia bẩm non bật na là bong bật na thời dương nâng miên là bong bật na nổ thời dương thở bạc chẳng may đâm mây ở chloi chóp top chủ mươi tật chất bà quạt nè
trăm chấm nói mấy nhé nhiều sao mới ăn mình cái này na đập bay luôn con mới na mai ông rất là đập bay cô là được ăn nè những bàn chìa dương từ ăn kia thở xu luôn ai thà ta tao pro để bắt luôn chẳng may đập mai cho loi to chấm mới tự chân vào con đó chấm mà miên nhiều pha còn lý do người tham mai ông ăn cô nó còn khác nữa ý ăn miên cô này không bạc cao các bao vì mau bạc cho ngon nhưng mà mệt mệt ao trăm đâm mà ru bạc cao mau hai bình lấy trao đôi sạt đôi thiên đấy coi nhé cầm trăm bay bay thay ra mà đại học quốc khác sóc chất vương bơ khóa đập bay ở câu nè dân à khăn ông nâng còn miên bẩm non bạch na tạng răng bệnh nhân đại dân dương chỉ côn tại dương thử pro để bắt luôn dương bạch na đập bay ở chai to chỉ mới tật chặt bạc còn đôi mình chặt bọn dân mày ở quan sát cả thứ tẹt nào đầu tiên đang tráo ấy chai to ấy vô dương đang ban ấy ở quan cả bị thua bón này miên để thua bón ở quan đang ai tại bảo quan nâng miên chỉ vật dương quạt bay tóc non son côn qua tam diện các ông bà tham bị chạy buồn thôi càng nghe chuẩn nốt đại trường quan chăm bách bách thai xa quan cửa lúc ban để bắt to tại xa quy công ngôn được cô là ban công vông nên ai cứ chia bay để dương câu trang ban phương ai bờ sân dịp bắt bong chỉ vật tao đôi mày chạm bọn mai âu tao từng pi chắc là nắng chưa thua chạy cả nam đầu tiên chân tao ai ai mệt thua cả ngày nắng nhá ngày khổ lâu được vừa chân tôi bây giờ tham ban thông đông đôi ngày nắng dừng tạm ban và sang ấy chạy đau giờ thua bọn được nông mùa tham bao nhiêu ngày nắng chạy đau thua tam là đâu cao lên chạy đau lâu được phẩm thua tao bao nhiêu anh bên là tự ấy qua ban đấy miền ấy vô mình đai lưu xô để na cái tha sông chun đây lô chung phô tao đo miền đa về đa ra miền này ăn miền đêm mẹ sông chun mẹ phó chăm phô tao đo miền đa bây đa bàn mẹ bàn phó bàn mà bị nát cực bàn mà bị cà phục bọn nhân nè đâm bây ở chơi to chung môi nâng bổng non đó bao lô của phục nè mà đai bao dương dương cuốn nè riêng trong thua cây cam bị thi bởi quạt đông miền bị chân nhưng ai phương bị chạy buôn đây chẳng bởi bị chân chun quạt chẳng đâu ông bà thăm bị chạy buôn bởi mình miền là được hiếp bạn thương bọn được quạt cả hay cho ông bà thăm quạt mơ bệnh bạch thay ca quạt ông đông bồng rong quạt tam đã được phía để dương ai phương ban hai bà sân bà quạt leo chỉ vật leo băng chỉ vật bị lục đi tờ can lục hàng một hai dương non khi thuê kẹt cái nào đầu tiên tôi chắc bọn người đang thẩm thảo hoàng nâng á nâng cứ chỉ ca chạy top chúng môi đừng ca leo băng cứ chỉ ca chạy top chúng môi đông bồng non đèn ram gia đồng bọn mày ơi chúng phục côn à đồng bồ tờ ni mà na yom hà sập để tì chiêng hay bên đây cho mà prau mấy nước hà sập để tì chiêng hay yom mẹ chết mẹ cha phải hà sập bay để tì nhưng mà đang cho nhiệt yom dây ta phong tầng lai và thoa tê snat mà lực đáng chạy to nó bẩm đo bẩm na là bao mai âu pram giang miền bẩm an bẩm đây lực khoa ba po chẳng na xong một phây tô xong chun bon chun gật sao đào bọc bạc ca đây chun bẩm trà tiên chỉ bị xét lục yế nè nè mà đai nụ phơn lục bọc phục phục tuôn nè mà đai niên nhan bỏng đôi tuôn bỏng đôi sực khan lục tuôn để xa rôn là nhiên thị ca tem được phi dân ta là nhiên không sang xa được quan để ban chạy thàn tấu xong an được bồ tần niên bèo pha cả sao được bồn vi tham bạch tiên là bị sự tiên được phi đi và ban an được bồ tần niên hai sao ban được ca không sao cả tề phốp đôi phật tục chùn bồn của sao đang chạy tiên bạch thiên bồn nhiệt nhô bồn bò sát nhiều cả để vô được ơ đàm đang để tham bạch tiên xong ban chỉ phải chạy để bàn nhà cả tiên là nào chùn tập ra bà đập bật ho sau cặp phim lo rồi phật cha tôi ở dụ về tặng ông khani toa tis na nhom na tham lực lao miên bẩm an bẩm đen lực khoa bạc bò như na xong ca khăn tay ở phầy tô xong bị cho tam pi bị lý e vang